Jaanus Hugo Ermits, 2 pikka võistluspäeva siin Paikusel selja taga Eesti meistrivõistluste E3 klassi 3. koht. Võtage alustuseks enda mõlemad võistluspäevad kokku. Mina olen väga rahul, et täna oli äge, meil oli Voldekuga oli tihe heitlus, et Voldek oli cross-testide peal kiirem, mina olin metsas kiirem. Lõpuks meil jäi vist 3,4 sekundit, et hästi äge võistluspäev oli. Aga kuidas sul üldiselt sujus, et kas nädalavahetusel tekkis mingeid viperusi ka? Ei olnud, mul sujus kõik väga hästi. Mets mulle eriti meeldis, crossi testid olid nii ja naa. Aga ma arvan, et me kõik tahame teada, et miks sa ikkagi siis Euroopa meistrivõistluste arvestuses ei sõitnud? Ma ei tea, kas mu tase veel küündib sinna, et ma siin võrdlen teistega ka neid aegu, et seal ma oleks ikkagi viimaste hulgas ja võib-olla jääks jalgu teistele. Aga kui järgmine kord selline võimalus peaks tekkima, et kas siis ikkagi oleks plaan Euroopa meistrivõistluseid kaasa sõita? Jaa, ma arvan küll, et kui vorm oleks parem ja sõidukiirus natuke kiirem, et siis miks mitte, jah. See Paikuse rada siin on Eestile omaselt üsnagi liivane, et kuidas see sulle istus? Mulle meeldis väga, eriti see metsakatse, et see on nii mitmekesine ja väga vinge sõita. Sa ju tegeled muidu ka mäkketõusuga, et kumb sul praegu esiplaanil on, et kas pigem enduro või mäkketõus? Pigem enduro, et enduros areneda ja kiiremaks saada. Aga kõrvalt tegeled ikkagi mäkketõusuga ka? Jaa, see on mulle väga südamelähedane ja lapsed saati sõitnud, et seda sõidan ikka kaasa, jah. Milline sul ettevalmistus oli Paikuse enduroks, et kuidas trennide tegemine ja kas kõndisid rada läbi või kuidas sellega on? Ja katsed kõndisin ikka läbi, aga ettevalmistus kõige parem ei olnud, et mul oli just ülikooli lõpp, et see väga palju trenni saanud teha. Kas me näeme sind ka järgmisena võistlemas ja kus? Ma täpselt ei teagi. Ma siin vaatan iga nädalavahetus äkki kuskil jõuan, et võib-olla mõni kestvussõit või ma vaatan, mis siin kalendris on. Aitäh sulle! Aitäh!